Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Информацион ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ киберфыдракӕндтӕ ма ӕруадзын. Ацы фарстытыл уынаффӕ цыд нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады делегаци ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды сӕйраг управленийы минӕвӕрттӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Официалон хайы фӕстӕ фембӕлды хайадисджытӕ бабӕрӕг кодтой управленийы музей дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Мамиты Эрислав Российы мидхъуыддӕгты министрады Цӕгат Кавказы федералон зылды сӕйраг управленийы сӕргълӕууӕг Сергей Бачуринимӕ ӕруынаффӕ кодта информацион ӕдасдзинад ӕмӕ киберфыдракӕндтӕ ма руадзыны фарстытыл. Фембӕлд уагъд ӕрцыд Пятигорскы. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд интернеты уылтыл уавӕр дестабилизаци кӕныныл чи архайы, экстремизм чи парахат кӕны, уыдон архайдмӕ. Афтӕмӕй уыдон сты Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны националон интерестӕ хъахъхъӕныны ныхмӕ. Развитие глобальной сети позволило расширить возможности деловых контактов и вместе с тем стало существенным инструментом для злоумышленников. В настоящее время деструктивные силы, целью которых являются дестабилизация оперативной и общественно-политической обстановки, активно используют эти возможности. При этом соблюдают методы конспирации и применяют технологии искусственного интеллекта. Ввиду складывающихся обстоятельств, противодействие преступлениям и правонарушениям, совершаемым с использованием сети интернет, становится одной из приоритетных задач оперативно-служебной деятельности органов внутренних дел. Фембӕлды рӕстӕджы архайджытӕ радзырдтой сӕ фӕлтӕрддзинадыл информацион-коммуникацион технологитӕ пайда кӕныны рӕстӕджы, кӕцытӕ комкоммӕ дӕр здӕхт сты экстремистон фыдракӕндтӕ документалон ӕгъдауӕй сбӕлвырд кӕнынмӕ. Мадзалы официалон хайы фӕстӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады делегаци бабӕрӕг кодта сӕйраг управленийы музей ӕмӕ дидинтӕ сывӕрдтой Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады Цӕгат Кавказы федералон зылды кусджытӕй йӕ хӕслӕвӕрды хӕсгӕнгӕ чи фӕмард, уыдон мемориалы раз. Четкоты Регина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Хуыздӕрырдӕм ивы Цхинвалы районы хицӕн хъӕуты уавӕр. Цалцӕг цӕуынц фӕндӕгтӕ, ӕххӕст цӕуынц донуадзӕн куыстытӕ дӕр. Къостайыхъӕуы цӕрджытӕ ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты арӕзтадон куыстытыл. Уыдон рагӕй тыхсысты ӕвадат фӕндӕгтӕй, уӕлдайдӕр къӕвдаты рӕстӕджы, ӕмӕ ныр сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕнгурдӕй. Цхинвалы районы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны хъӕуы фӕндӕгты хӕрзарӕзтад. Районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕм бавнӕлдтой иу мӕй размӕ. Фыццагал кусджытӕ алӕгъз кодтой фӕндаджы уӕлцъар ӕмӕ сӕвӕрдтой дур. Планы бадтис Цунары фӕндагӕй саразын где-то 900 метров кӕрӕдзимӕ перпендикулярности фӕндаг 600 метр, нет, где-то 300 с чем-то метр. В общем, систем фӕндӕгтӕ фӕндагӕрӕтты кюветӕ сарӕзтам, дунсӕнтӕ трубатажны парстам, отсыпка, первичка, СТПГС, ну, катоктӕ, грейдертӕ уыдон бараст кодтой. Стӕй хъавӕрин ӕрдӕгӕй дӕр ма фӕндаг ис, тынг цъыфцанди постоянно даже гравий уыдис, сюжет фӕндаг, уый дӕр сраст кодтам, уый дӕр примерно 800 метрмӕ ввахс уыдзӕнис уый та. ТГС ныккалдтам, первичка тетте, ӕндӕр катока сраст кодтам, грейдера сраст кодтам, рын трубата кӕм хъуыдис, уым трубата просто примерно 60 метрмӕ ввахс сты, афтӕ водоводты трубата кӕм сты, аудон сты, нывӕрд ӕрцыдысты. Районы администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Къостайы хъӕуы фӕндӕгтӕ уыдысты ӕдзӕллаг уавӕры. Къӕвдабонты сыл ахизӕн нӕ уыд нӕдӕр машинӕйыл, нӕдӕр фистӕгӕй. Афтӕмӕй ацы хъӕу у республикӕйы фылдӕр адӕм кӕм цӕры, уыцы хъӕутӕй сӕ иу. Ахӕм куыстмӕ конд цӕудзӕн Цхинвалы районы иннӕ хъӕуты дӕр. Уымӕй дарддӕр ма районы администрацийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Цхинвалы районы скъуыддзаг цӕуы цӕрджыты донӕй сифтонг кӕныны фарст дӕр. Дӕттӕ дӕттӕ Тыбеты сыхгӕдтам где-то 400 метр дон сывӕрдтам. Мере кусрете оштакка кусрете вожа где-то километр водовод вожем. 16 тонн резервуар бак. Башаман дополнительный поступление дон витхая вожа мерен башы километр километр баш линия. Нас уже хайвана химдагдар. Шофашка суспел канат ремонт канистам уши ктедар. Соцхенетер дегедер мамаштер зелзелулин аудис 100 метров. Ну хайвана химидаг. Пастетам пастета аудисте дер скохтой. Там на поезам удар где-то 100-150 метров линия Т удар шанч. Районы администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм фарстытӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзысты районы иннӕ хъӕуты дӕр. Коцты Зӕринӕ Костаида информаци рауагъд абон. Фӕндзай сывӕллонӕй фылдӕр хайад райстой экодиктанты. Уый ӕрвылаз дӕр уагъд фӕцӕуы нӕ республикӕйы ӕмӕ ссис хорз традици. Уымӕн ӕмӕ ахӕм мадзӕлтты руаджы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уӕрӕхдӕр кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ, стӕй хъусдард здӕхт цӕуы экологийы фӕдыздӕхӕны проблемон фарстытӕм дӕр. Экодиктанты хайад райста нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла дӕр. Хуссар Ирыстон ӕрбаиу ӕхсӕнадӕмон экологион диктант «Экотолк»-мӕ, йӕ организатор у нӕ республикӕйы Россотрудничествойы минӕварад. Нӕ бӕстӕйы ацы акци ныр уагъд ӕрцыд ӕхсӕзӕм хатт. Диктанты хайадисджыты нымӕц алы хатт дӕр вӕййы бирӕ. Такого подобного рода акции, они тоже помогают больше узнать не только Россию, но и больше углубиться в проблемы современности, которые существуют сегодня. Согласитесь, ведь вот такие вот акции, как экологический диктант, географический диктант, диктант победы, диктант этнографический. Кстати, все эти диктанты, которые организуются при информационной поддержке и организации, даже поддержкой организовать мы можем помочь такие акции, они как раз проводятся и в Южной Осетии. Южная Осетия очень активно отзывается для участия во всех подобных акциях. Ацы азы экодиктанты хайад райстой дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ, ӕдӕппӕтӕй фӕндзайӕ фылдӕр сывӕллоны. Диктант уагъд ӕрцыд тестыты хуызы. Сывӕллӕттӕ дзуаппытӕ радтой 25 фарстӕн. Иуылдӕр уыдысты цымыдисон ӕмӕ актуалон. Диктанты хайадисджытӕм фарстытӕ лӕвӕрд цыдысты онлайн хуызы дӕр. Каким неочевидным образом тигры помогают растительному миру? Варианты ответов. Экодиктанты нысаниуӕг ӕрмӕст ахуырдзауты зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнынмӕ здӕхт нӕу. Ацы акци фыццаджыдӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй ӕвзонг адӕмы хъусдард раздахой экологийы проблемӕйы фарстытӕм. Будете писать экологический диктант о том, что происходит на нашей планете. Наверняка будете говорить о всей планете. Скажите, пожалуйста, о каких проблемах здесь у нас в Южной Осетии вы знаете? Какие у нас экологические непорядки? Мусор, что еще? Экодиктанты уӕлахиздзаутӕ куы фӕбӕрӕг уой, уӕд уый фӕстӕ уагъд ӕрцӕудзӕн сӕ хорзӕх кӕныны церемони. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». 150 сывӕллонӕн скъола ссис сӕ дыккаг хӕдзар. Хъарм ӕмӕ хӕларадон уавӕры нӕ республикӕйы рӕзгӕ фӕлтӕр архайы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ аивӕдты скъолайы. Фӕлтӕрд ахуыргӕнджытӕ уыдонӕй алкӕмӕ дӕр равдисынц сӕрмагонд ахаст ӕмӕ сӕ лӕмбынӕг зонгӕ кӕнынц аивады сусӕгдзинӕдтимӕ. Фӕсивӕд ацы ахуырадон уагдоны ӕхсызгонӕй кӕй ахуыр кӕны, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны столицӕйы ӕрӕджы байгом Ахмат Кадыровы номыл аивӕдты скъола. Уый у ахӕм бынат, цыран сфӕлдыстад свӕййы царды уаг. Ног уагдон у аивадон потенциал раргом кӕныны фӕзуат. Ис дзы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй ӕвзыгъд ахуырдзаутӕ ӕвдисой сӕхи дунейы хуыздӕр сценӕтыл. Скъолайы атмосферӕ ӕвзӕрын кӕны сӕрибардзинад. Къӕлидорты хъуысы музыкӕ, фидӕны артисттӕ та репетици кӕнынц залы. Цыбыр рӕстӕгмӕ скъола сӕ дыккаг хӕдзар сси 150 сывӕллонӕн. Алы сфӕлдыстадон уӕлахизы фӕстӕ дӕр ис фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджыты егъау куыст, кӕцытӕ ӕрмӕст ахуыр нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма разӕнгард. Уыдонӕй иу у Кӕркуысты Алена. Уый нын радзырдта, куыд цӕуынц репетицитӕ нырыккон бӕстыхайы. Конечно, в новом здании детям нравится, они все время ходят, смотрят и радуются, так же, как и родители. Помимо залов у нас есть оборудованный класс, где будут проходить уже для старших групп теоретические занятия. Уый ма радзырдта хореографион скъолайы ахуыр кӕнын цас рӕстӕг хъӕуы, уый фӕдыл дӕр. В хореографической школе длится 5 лет, но после 3-4 лет обучения мы отбираем детей в ансамбле. В ансамбль. На данный момент в ансамбле у нас обучающиеся четвертого класса хореографической школы, где уже есть своя программа, танцы и так далее. Мы с ними ездим и на фестивале. В этом году мы были на столетии Артека, где они очень активно и хорошо себя показали. Ахуыргӕнджытӕ ссарынц индивидуалон ахаст алы сывӕллонмӕ дӕр. Уымӕ ӕвзӕрын кӕнынц хъарм ӕмӕ хӕлардзинады атмосферӕ. Ам бынат нӕ ӕвзӕр зӕрдӕйы равгӕн, алы урок дӕр свӕййы ӕцӕг сфӕлдыстадон балц. Ӕппӕты кӕстӕр ахуырдзаутӕ дӕр сӕхи ӕнкъарынц ныфсджынӕй ӕмӕ ӕхсызгонӕй ӕрбацӕуынц скъоламӕ. Мне очень нравится здесь учиться, и у нас добрые учителя. Занятия проходят очень интересно. Афтӕ райгуырынц бӕллицтӕ. Фыццаг сценӕйыл фыццаг къахдзӕфтӕ, стӕй та ныфс ӕмӕ уырнындзинад аивадӕн йӕ бон кӕй у дуне аивын. Алина Елфимова, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Хорз ахуыр кӕнын, скъолайы кад бӕрзӕндты хӕссын ӕмӕ национ ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ хъахъхъӕнын. Уыдон ӕххӕст кӕныны тыххӕй ард бахордтой ӕртыккаг скъолайы ахуырдзаутӕ. Уый фӕстӕ ӕвзонг фӕлтӕр цытджын уавӕры ист ӕрцыдысты ногдзауты рӕнхъытӕм. Мадзалы кӕрон хуыздӕр ӕмӕ активон ахуыргӕнинӕгтӕ та ӕрцыдысты хорзӕхджын. Ногдзаутӕн хорз фӕндиӕгтӕ загъта нӕуӕдзхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Ӕртыккаг астӕуккаг скъолайы къорд ахуыргӕнинаджы цытджын ӕгъдауӕй ист ӕрцыдысты раззагонты рӕнхъытӕм. Уыдон сомбон сӕрбӕрзондӕй хӕсдзысты ацы кадджын ном. Ацы къахдзӕфӕй скъоладзаутӕ равдыстой, цӕттӕ кӕй сты хорз ахуыр кӕнынмӕ. Скъолайы ном кӕй никуы фӕхудинаг кӕндзысты ӕмӕ алы хатт дӕр ирон адӕмы традицитӕ ӕмӕ нӕ фыдӕлты фӕдзӕхстытӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты. Ӕз Туаты Ликъа, Ирыстоны кӕстӕр, фидар дзырдӕттӕн ме мгӕртты раз, кӕй уыдзынӕн аккаг ӕмӕ ӕнувыд раззагон. Ард хӕрын мӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн, нӕ намыс, кад кӕй бӕрзонддӕр кӕндзынӕн. Ард хӕрын, ард хӕрын, ард хӕрын. Цытджын ӕгъдауӕй сыл конд ӕрцыдысты раззагонты галстуктӕ. Мадзалы рӕстӕджы ма иууыл активондӕр ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ӕппӕт уӕрӕсейаг хъазарницӕйы хайадисджытӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты грамотатӕ. Горной грамотой награждается Тильева Радмила за активное отношение к своим обязанностям в составе общественной организации «Жолзаконта». Гӕззаты Ариана у ӕртыккаг скъолайы ӕстӕм къласы ахуыргӕнинаг. Уый активон хайад исы скъолайы царды, стӕй йын ахуыры дӕр ис хорз ӕнтыстытӕ ӕмӕ абон уый дӕр ист ӕрцыдис раззагонты рӕнхъытӕм. Мӕн абон райстой раззагонты къордмӕ, мӕ мын тынг ӕхсызгон у, мӕ алцыдӕр арӕхстджын, цӕмӕй ацы организацийӕн ма фӕхудинаг кӕнон. Ахӕм мадзӕлттӕ стыр ахъаз сты ахуыргӕнинӕгты алыварсон размӕцыдӕн. Четкъоты Регина, Цоциты Фатимӕ, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд. Абон. Ӕма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.